Тутлӑ та техӗмлӗ ҫимӗҫ сутма 17 чатӑр караҫҫӗ. Ултӑ вырӑнта ӑсталӑх лаҫҫи йӗркелеҫҫӗ. Ӗҫлӗ калаҫу, курав. Чӑваш Енре иртекен пӗрремӗш ҫырла фестивалӗ анлӑ иртмелле. Питрав кунӗнчи уява мӗншӗн хутшӑнмалла-ха? Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ивушка хуҫалӑхра иртекен фестивале мӗнле ҫитмелле? Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов нумай ыйтӑва уҫӑмлатрӗ. Сергей Геннадьевич, ҫырла фестивалӗ кӑҫал пирӗн Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртет. Ҫак шухӑш ӑҫтан ҫуралнӑ-ха? Эпир кӑна ытларах ӗнтӗ фермерсем ыйтнипе ирттеретпӗр ҫак ҫырла фестивальне. Килти хушма хуҫалӑхсем ыйтнипе ҫак самозанятыйсем те пӗр ӗнтӗ. Тӗрлӗ конкурссене хутшӑнакансене, грант илме хутшӑнакан фермерсем ыйтнипе ирттеретпӗр ытларах ку фестивале. Ку фестиваль вӑл уяв пек кӑна пулмасть. Унта юрӑ юрласа, ташласа савӑннипе кӑна мар, ытларах ӗнтӗ кунта тата пулать пленарная часть те пӗр ӗнтӗ пӗр пӗтӗм ҫӗршывран тӗрлӗ экспертсене чӗннӗ унта. Эпир ӗнтӗ нумай пулмасть Ягодоводов России текен союзпа соглашение ал пуснӑччӗ. Вӗсем пӗрремӗш хут хутшӑнаҫ пирӗн патра. И ҫӗршывра ҫырла ӳстерме пӗлекенсем, тӗрлӗ экспертсем килсе мӗнле тӗрӗс ӗҫлемеллине каласа пама тӑрӑшаҫ. Ҫырла эпир килти хушма хуҫалӑхсенче нумай ӳстеретпӗр, но ҫав вӑхӑтрах палӑртса хӑвармалла, пысӑк лаптӑксем ҫинче ӳстерес тесен, тӗрӗс ӳстерес тесен, ҫырлана тӗрӗс сутас тесен, вӑл тӗрӗс сыхлантӑр тесен пирӗн пӗлмелле, мӗнле сортсем лартмаллине, мӗнле вӗсене ҫитӗнтермеллине, мӗнле ӳстермеллине, мӗнле пӑхмаллине тата ыттине те. Ҫавӑнпа ирттерес тесе шутларӑмӑр вара кӑҫал Шупашкар районӗнче. И юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ чӑнах та куратпӑр, ҫырла ӳстерекенсен шучӗ ӳссе пырать. Кӑна эпир кун пирки пӗрре кӑна калаҫман. Пирӗн республикӑра ҫӗр ҫитмест те пӗри нумайӑшӗ килти хушма хуҫалӑхсенче пӗр мӗн ӗлӗкрен ҫӗрулми ӳстеретпӗр тата ытти те кайран ҫӗрулми ӳстеретпӗр. Ялан пӗр вырӑнта ҫӗрулми ӳстернипе унта тӗрлӗ чирсем, кӑпшанкӑсем тата ытти те пулать. Вара кайран сутаймаппӑр тӗрӗс чирлӗ улма пулнипе, сыхланса юлайманнипе. Ҫавӑнпа улма ҫӗрулмипе ӗҫленипе кӑна мар, ҫырлапа та ӗҫлемелле тесе каласа хӑварасшӑн. Ҫӗрулми вӑл пирӗн ҫӗршывра эпир ӑна хамӑр ҫисе аннинчен тепӗр 80% нумайрах туса илетпӗр. Ҫырла пирӗн ҫӗршывра ҫитмест. Ҫавӑнпа ун хакӗ те нумайрах, ӗҫлесен укҫине нумайрах ӗҫлесе илме пулать, рентабельныйрах тепӗр ӗнтӗ пӗр ҫырлапа ӗҫлеме. Эсир тата шӑпах утӑ уйӑхӗн 12-мӗш числине суйласа илнӗ мӗншӗн? Кӑна ӗнтӗ тоже нумай шутларӑмӑр мӗнле кун тумаллине тесе и утӑ уйӑхӗн 12-мӗш числине суйласа илтӗмӗр. Ку вӗт-ха пирӗн ӗненекен ҫынсен ну, Питрав кунӗ те пӗрепӗр пурте. Сӑпас те пӗр ҫырла сӑпасӗ. Ҫавӑнпа суйласа илтӗмӗр. Ну, ӑнланатпӑр ҫав вӑхӑтрах. Малтан пулса ҫитекен ҫырласем халь земляника, клубника, Виктория те пӗр халӑхра. Вӗсем пӗтсе пыраҫ. Хӑмла ҫырлисем тата ытти ҫырласем пулса ҫитеймен. Ну, ҫав вӑхӑтрах фермерсемпе калаҫрӑмӑр ӗнтӗ, ҫырла пурне те ҫитмелле, ҫителӗклӗ пулмалла. Пирӗн Чӑваш Республикинче ҫырласемпе ӗҫлекен хуҫалӑхсем малтан та пулнӑ. Юлашки ҫулсенче вара ҫак хӑмла ҫырли, ҫӗр ҫырли пахчисем ӳссе-ӳссе пыраҫҫӗ. Чӑнах та пирӗн ҫырлапа ӗҫлеме тупӑшлӑ-и-ха? Тупӑшлӑ пулмасан никам та ӗҫлеместчӗ пуль. Чӑнах та килти хушма хуҫалӑхсенче кӑна ӗҫленӗ малтан ытларах. Фермерсем нумай пулман. И пурӗ пирӗн ҫырла лаптӑкӗсем 1079 гектар республикӑра. Вӗсенчен 860 гектар ҫинче ҫырла туса илеҫ. Вӑл многолетний насаждение теперь ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗрисем кивелсе кайнӑ участоксем те пур. Вӗсенчен 500 ытла вӑл килти хушма хуҫалӑхсенче, вот ҫав ытти лаптӑкӗсем вара вот фермерсен ӳссе пырать терӗмӗр ӗнтӗ. Фермерсен лаптӑкӗ. Ҫак юлашки ҫулсенче кӑна ҫак перспектива грантсем ӗҫлесе кайнӑранпа, агростартап грантсем ӗҫлесе кайнӑранпа 23 фермер ҫак тӗрлӗ йышши грантсене илме пултарчӗҫ. Пурӗ 92 миллион тенкӗне яхӑн илнӗ вӗсем грантсем, ҫырла ӳстерекенсем ӗнтӗ. Ку пӗчӗкрех фермерсем. Унсӑр пуҫне пысӑкрах фермерсене, 5 гектартан нумайрах лартакансене патшалӑх пӗтӗм тӑкакӗсенчен 80 процентне саплаштарса парать. Ун пек фермерсем те пур. Муркаш районӗсенче, Элӗк районӗсенче ӗҫлекенсе пыракансем пур. 20 гектара ҫитерекенсем те, 30 гектара ҫитерекенсем те пур. Малтан ҫырла туса илсен сутмалла ӗҫлесе илме. Харакалаттӑмӑрччӗ, ахаль кураппӑр, ҫырла ҫитмест тепӗн эпир ҫак магнит, пятерочка, сетьсене пирӗн уже фермерсем ҫак ҫулталӑк хушшинче, икӗ ҫул хушшинче ҫырла туса уже вӗсене сутма пуҫларӗҫ. Ну, РЦсене те пӗрин те пӗр распределительный центрсене кайса паратпӑр ҫырлана. Ҫавӑнпа пуласлӑхӗ пысӑк тесе каласа хӑварасшӑн ҫырлан. Ан хӑраччӑр тесе эпир вот специально вӗсем валли школа фермера декенни ирттеретпӗр. Пирӗн аграрлӑ университетра ҫӗршыв тӑрӑхӗсем ҫӳресе кӑтартатпӑр мӗнле ҫынсем ӗҫленине. И вара вӗсем уже вот пӗлменни хушшине хӑратать те, вот ҫав барьер урлӑ утса каҫаҫ те вара и хӑрамасӑртарах ӗҫлеме пуҫлаҫ. Унта тӑкакӗсем тоже пысӑк, сахал мар. Питӗ пулӑшать тесе шутлап. И ҫавӑнта ҫак шкула пӗтерекенсенчен 78 проценчӗ кам ҫырла енӗпе вӗренсе пырать, вӗсем вара ҫак ӗҫе пуҫарса яраҫ. Каласа хӑвар-ха, Сергей Геннадьевич, пирӗн хӑш тӑрӑхра ытларах ҫырлапа ӗҫлекенсем нумайрах? Пысӑкрах, организованнӑрах производствӑсем пирки каласа хӑварас пулсан, ҫырлапа ӗҫлекенсем вӗсем Шупашкар районӗнче ытларах, Муркаш районӗнче, Ҫавал тӑрӑхӗнче те пур халь. юлашки вӑхӑтра ӳссе пыраҫ. Тӗрлӗ районсенче, Етӗрне районӗнче те пур, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче те, ытларах ҫак районсенче пуль ӗҫлесе пыракансем. Патӑрьел районӗнче те халь севокпа ӗҫлекенсем те пурччӗ малтан, халь ҫырлапа ӗҫлесе пырас текенсем те шучӗ ӳссе пырать. Вот эпир кӑнтӑр районӗсем те пӗр, ҫурҫӗренчи районсем пирӗн республика туллин пӗчӗк, пӗтӗм пирӗн муниципальный округланчӗ ҫӗнӗлле каласан, ҫырласем лайӑх пулса ҫитеҫ. Условисем ҫителӗклӗ тесе шутлатпӑр эпир. Фермер шкулӗнче вӗренсе тухнисемпе калаҫнӑ май ҫакна та илтме тӳр килчӗ. Кам ҫак фермер шкулне пӗтернӗ, вӗсене ҫырласене вырнаҫтарма та пулӑшаҫҫӗ тесе калаҫҫӗ. Чӑнахах та ҫапла-и? Ҫырласене вырнаҫтарма фермер шкулне пӗтернисене кӑна мар, пурне те пулӑшаҫ. Эпир вӗсене ӗнтӗ ҫавӑнпа ыйтатпӑр кооперативсене пуҫтарӑнччӑр тесе ӗнтӗ. Кооператив, пурте пӗрле кооператив туса хурсан, вӗсем уже кооперативсӑр ӗҫлесен кашнин хӑйӗн холодильниксем лартмалла, кашнин хӑйӗн техника пулмалла. Мускава илсе кайма та холодильниксем те, тракторсем те тата ытти те. Ҫавӑнпа эпир пӗчӗк лаптӑк ҫинче ӗҫлеме хӑш чухне хаклӑ тракторсем кирлех те мар. Ҫавӑнпа вот кооперативсем туса хурса ӗҫлеме ыйтатпӑр. Вӗсенчен ытларах ун пек ӗҫлекенсем те пур, кашни хӑйне майлӑ ӗҫлекенсем те пур. Ҫырла ҫитмест паянхи кун. А пирӗн ӗҫ ӗнтӗ вӑл, эпир те, Министерство экономики те пирӗн ӗҫлесе пырать вӑл енӗпе, вӗсене сутма пулӑшасси. И ҫитес вӑхӑтра эпир кӑҫал ӗҫлеттерсе тӑрӑшатпӑр ҫак фермерсен рынокне, и ҫулталӑк тӑршшӗпе ӗнтӗ унта ҫак колхозный рынок тепӗр эпир пирӗн пур те. Ҫав рынок пекех килти хушма хуҫалӑхсенче тата садоводсем килсе ҫавӑнта сутма пултарӗҫ хӑйсен продукцине. Ҫак енӗпе ӗҫлесе пыратпӑр. Но унсӑр пуҫне пӗлтӗр Шупашкарта, кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарта туса хутӑм рыноксем, чтоб ҫынсем килсе сутма пултарччӑр тесе. Если тата кирлӗ пулсан, халӑх ыйтсан, вӗсене тата тума пулать. Пӗрремӗш тесессӗн яланах эпир тӗп хулара ирттерме тӑрӑшатпӑр. Кӑна вара эпир Шупашкарта мар, Шупашкар тӑрӑхӗнче йӗркелетпӗр. Ӑна эсир анлӑ ирттерме палӑртни те сисӗнет. Мӗн-мӗн пулать-ха унта? Анлӑ-и, анлӑ мар-и, каран фестиваль иртнӗ хыҫҫӑн куратпӑр ӗнтӗ. Кунта пӗрремӗш ҫул эпир 1500, 2000 ҫын аяхӑн пырса курать пуль тесе шутлатпӑр. Ҫынсем пырса курччӑр тесен хуларан малтан каласа хӑвармалла, ку фестивале палӑртса хӑварнӑччӗ, хула ертӳҫисем хулара ирттересшӗнччӗ. Залив ҫумӗнче, асфальт ҫинче. Ну, эпир шутларӑмӑр ӗнтӗ, ҫырлана ҫӗр ҫинче ҫырла уявне туса ирттерсен тӗрӗсрех пулать тесе. Ҫавӑнпа хула ҫыннисене кайса кӑтартма унта эпир виҫӗ ҫӗртрен, хуларан виҫӗ точкӑран автобуссемпе йӗркелесе илсе кайса кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Кунта северо-западнинче пирӗн торговый центр Питер текенни пур. Унсӑр пуҫне Шупашкар универмаг панче тата Привокзальный урамӗнче виҫӗ ҫӗртрен, кашни пӗр сехетрен вуннӑ ҫурран пуҫласа виҫҫӗ ҫурччен ҫак фестиваль иртнӗ ҫӗре те унран каялла та ҫынсене хамӑр турттарма тӑрӑшатпӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ фермерсем хӑйсем килсе ҫитеҫ, тата ыттисем те тӑрӑшатпӑр. Ҫемьесене те ачисемпе интереслӗ пулччӑр тесе. Кунта тӗрлӗ интерактивный площадкӑсем пулаҫ, кукӑль пӗҫерме вӗрентеҫ ачасене, варени тума вӗрентеҫ унта, тата ытти те тӗрлӗ букетсем тума вӗрентеҫ. Фермерсем валли иртеҫ ҫак ҫавра сӗтелсем, мӗнле ҫырла ӳстермеллине, унсӑр пуҫне декоративлӑ кустарниксемпе мӗнле ӗҫлемеллисене тата ыттине те тӗрлӗ экспертсем килсе каласа параҫ. Патшалӑх пулӑшӑвне илме пулнине тоже пирӗн специалистсем мӗнле илме пулнине ӑнлантарса параҫ самозанятыйсене, фермерсене тата ыттисене те. Ну, эп шутлап, интереслӗ пулать тесе. И технику курас текенсем пирӗн ҫырла пуҫтармалли комбайнсем те пур-ха республикӑра, вӗсене килсе кӑтартатпӑр нумайрах лаптӑкпа ӗҫлекенсене. Ну, тата ытти техникӑна та, тракторный завод. Халь ӗнтӗ пирӗн ҫитес вӑхӑтра ҫак пахча ҫимӗҫпе ӗҫлемелли пӗчӗк тракторсем кӑларма пуҫларӗҫ. Ҫав тракторсене кӑтартатпӑр. Ну, интереслӗ пулать тесе шутлап. Апла пулсассӑн ҫырла юратакансем валли кӑна мар, ҫырлапа ӗҫлекенсем валли те ку усӑллӑ фестиваль пулмалла. Калӑр-ха, унта пирӗн регионтан ҫеҫ е тулашӗнчен те килекенсем пулаҫҫӗ? Кӑҫаллӑха эпир ҫырла ӳстерекенсене хамӑр регионтан кӑна чӗнтӗмӗр, но экспертсем, ну, ытла ҫырла ӳстерсе ӗҫлекенсем ытти регионсенчен те пулаҫҫӗ. Ытларах кунта Мускав тӑрӑхӗнчен те, Тюмень тӑрӑхӗнчен те, ну, тӗрлӗ регионсенчен пулаҫҫӗ экспертсем. Ну, ҫителӗклӗ экспертсем те шутлап кӑҫаллӑха. А тепӗр ҫул ӗнтӗ вара ҫитмесен тата ӳстерме пулать. Куракансене тепӗр ыйту та интереслентерет пулин те, кӑҫал вӑл пӗрремӗш хут ҫакна эсир йӑлана кӗртсе яратӑр е кӑҫалах вӗҫлетӗр фестивале? Ну, ҫак фестивале ирттернӗ хыҫҫӑн каларӗҫ-тӗк фермерсем, ытти ҫынсем, пырса курнӑ ҫынсем интереслӗ, тата ирттермелле тесе тата та ирттерме пулать. Вӗҫе халӑх ыйтнипе тумалла япаласене ытларах. Ну, кайран ҫак фестивале ирттернӗ хыҫҫӑн сирӗнпе пӗрле шутлапӑр вара, ирттермелле, ирттермелле мар тепӗр ҫул. Сергей Геннадьевич, куракансене мӗн суннӑ пулӑттӑр? Куракансене май пулсан ӗнтӗ пурне те килсе курма ыйтнӑ пулӑттӑм, наверное, ҫак фестивале Шупашкар тӑрӑхне. Камӑн ҫырлапа ӗҫлес килет, шутламалла. Халь как раз пирӗн грант конкурс объявить тунӑ, пӗр ҫак региональный грант перспектива вӗсем хутшӑнма пултараҫ. И кӑҫал кам ӳкереймесен те хатӗрлесе тепӗр ҫул тоже ӗҫлеме пулать. И каласа хӑварасшӑн, кунта вӑл ӗҫ вырӑнӗсем те нумай пулаҫ. Нумайрах ачасем пирӗн ют регионсене кайса ҫырла пуҫтараҫ ҫуллахи вӑхӑтра. 2000, 2500, 3000 тӳлекенсем те пур. Ну, ҫав укҫанах ҫак ачасене хамӑр патра та ӗҫлеттерме пулать. Вӑл вӗсем валли те тоже кунта ӗҫлес текен валли ӗҫ вырӑнӗсем пулаҫ. Камӑн вот желание пур, вӗсем тоже хатӗрленме пултараҫ. Тепӗр ҫул валли бизнес-план тума пултараҫ, вӗренме пултараҫ. Тата ыттине те. Ну, пӗрле интерес ирттерсе ярасса. Ну, ҫак перспектива ӗнтӗ гранта конкурсне объявить тунӑ, утӑ уйӑхӗн 26-мӗшчен документсем йышӑнаҫ, хутшӑнас текенсем хутшӑнма пултараҫ. Кунта ӗнтӗ 5 миллион таран ҫак гранта ҫӗнсе илме пулать. И ҫак грантпа илме пулать техникине те, тӗрлӗ акмалли-лартмалли материалӗсене те. Пӗчӗкрех фермерсем, пуҫлакан фермерсем валли 5 миллион таран вӑл, вӑл тоже ҫителӗклӗ тесе шутлатпӑр эпир. Ӗҫлесе кӑтартчӑр-ха малтан, каран ӳстерме те пулать. А пысӑкрах фермерсем валли вӗсем уже урӑхла. 5 гектартан нумайрах ӗҫлесе пыракан лаптӑксем лартсан, вӗсене пӗтӗм тӑкакӗн 80% саплаштарса параҫ. Техника илсен 35% тавӑрса параҫ ҫырла ӳстерекенсене. Вӗсен хӑйсен пысӑкрах хуҫалӑхсен хӑйсен урӑхларах пулӑшусем пур. Пӑхатпӑр ӗҫлесен, эпир ытларах, эпир те калаҫатпӑр ҫырла пуҫтаракансемпе, советниксемпе, вӗсем мӗн ыйтнине патшалӑх хальччен веҫ туса пынӑ. Вот кайран эпир ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче урожай пуҫтараҫ те, вот хамӑрӑн ҫак ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен уявне уявлас умӗн пуҫтарӑнатпӑр та вӗсемпе тепре сутса яватпӑр. Меллӗ мар правилӑсем пулсан вӗсен ылмаштарма тӑрӑшатпӑр. Ну, тата ытти те. Ҫак пирӗн эффективлӑ ӗҫленине кӑтартма пӗлмелле. И ҫавна кӑтартсан вара укҫине те тепӗр ҫул та пама пултарӗҫ патшалӑх. Нумай пулмасть ҫеҫ ҫак юхӑм пирӗн аталанса карӗ. Апла пулин те ҫак ҫырлаҫӑсем ҫӗнӗлӗхсем те кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн Муркаш тӑрӑхӗнче пулмалла туннельсемпе усӑ курма пуҫларӗҫ. Туннельные теплицӑсем, туннельсемпе усӑ курни вӑл тӗрӗс шутлатпӑр эпир. Хӑш чухне пулать, вот укҫа тӑкан-тӑкан та пӑр килсе ҫапса кайма пултарать. И страховать тумасан ҫӗнӗрен лартмалла ӳстермелле, а тӑкакӗсем пулнӑ унта. Вара ӗнтӗ ҫак туннельлӗ теплицӑсем пулсан ҫемье пӑр ҫапса каясси те пулмасть. Ну, ҫырласем иртерех те пулма пуҫлаҫ. Ну, теплицӑри пекрех ӗнтӗ унта парниковый эффект тоже пулать. Ҫавӑнпа тӗрӗс тесе шутлатпӑр. Паллах, пӗтӗм площаде туннельные теплицӑсем туса витме хаклӑрах, ҫав вӑхӑтрах ҫавӑн пек ӗҫлесе пыракансем те пур. Вот ҫак Ивушка территорийӗнче пулатпӑр эпир, как раз унта куратпӑр, хӑмла ҫырли мӗнле ҫак туннельные теплицӑсенче ҫитӗннине курма пулать унта. Ҫӗр ҫырли те ӳстерекенсем пур туннельные теплицӑсенче. Жимолость лартас текенсем те пур.